Komið sæl. Það gekk á með éljum í dag en síðan dró nú úr éljónum og svona fór að þykna upp með háskýjaslæðu fyrst og síðan svona lægri skýjum, enda líka mikil lægð og nálgast. Sjáum hana hér koma með nokkrum hraða til okkar, þannig að það er vaxandi suðaustanátt í kvöld. Taka í gildi svo gular viðvarnir á nokkrum stöðum en þetta kerfi gengur hratt yfir og við tekum svo útsýningur þannig að það kólnar aftur hjá okkur með éljagangi. Svo sjáum hérna á hitasviðinu, það er frekar svalt yfir landinu. Það fór í 5-6 gráður svona sem hæst fór og mesta frosti var 10 gráður inn til landsins. En það hlýnar með þessari tungu, þannig að það má alveg reikna með að verði nokkuð milt með þessum skilum í nótt og fram á morgundaginn, en síðan fyrir það fara yfir þá kólnar aftur smá saman hjá okkur. Og sjáum hér undir kvöld að það er úrkomu lítið en úrkomusvæði kemur inn á land svona þegar líður á kvöldið. Verður komin hvöss suðaustanátt og við sjáum að blái liturinn er víða hér sunnan og vestanlands í úrkomusviðinu, þannig að það er talsverð úrkoma, mikið vatnsveður í þessu og það eru hríðarviðvaranir sem taka gildi á Vestfjörðum og Norðvesturlandi, en hún dettur út svo fyrir klukkan 8 í fyrramálið, en þessar 3 lifa hér áfram hér á miðhálendinu líka. En við sjáum að það eru þétta þrýstilínur, þannig að það verður víða hvassviðri, jafnvel svona staðbundinn stormur í þessu. Ennþá svolítið mikil úrkoma hér á Suðausturlandi í fyrramálið, rigning þar og svona skúrakenndara hér vestan til. Skapleira viður á Norðurlandi og Norðausturlandi sérstaklega, úrkomulítið þar, þó að munu falla einhverjir dropar þar einnig. En hún verður aðeins suðlægari vindáttin og það má alveg reikna með að verði bálhvasst norðan til á Snæfellsnesi sérstaklega. En þessar viðvarnir detta svo út seinni partinn, en það verður áfram nokkuð ákveðin sunnanátt og síðan er úrkoman svona farin að falla sem él. Það kólnar nokkuð ört í þessu, en úrkomu lítið á Norður- og Norðausturlandi sérstaklega og ágætis hiti þar seinni partinn, 7-8 gráður líklegast. En það kólnar svona smá saman á öllu landinu og annað kvöld verður bara svona afgerandi éljagangur hérna sunnan og vestan til, áfram þurrt á norðausturhorninu. En sjáum svo þegar líður á laugardaginn að þá dregur úr úrkomu og vindi hér norðvestan til og dregur úr vindi einnig hér sunnan til, en það verður áfram bakki hér, úrkomum bakki, og þá verður svona hlýnar aðeins í honum, þannig að það gæti breyst aftur í rigningu. En síðan fáum við næstu skil laugardagskvöldið og þá talsverð úrkoma aftur sunnan og vestan til, svona eiginlega endurtekið efni, heldur kannski vægara veður en núna í kvöld og nótt, en ekki mikið þó. Síðan þegar þetta kerfi fari yfir þá tekum við aftur útsýningur og endanum kólnar það mikið að þetta verður éljagangur eða slydduél, nokkuð bjart og áfram svona eiginlega besta veðri norðaustan til svona öllu jafna, úrkomu lítið þar. Sjáum svo stöðuna hérna á sunnudag og fram á mánudag, það er þá þessi lægð sem að fer yfir og það lagast á mánudaginn svona veðrið eitthvað og dregur úr éljum, en við sjáum að næsta kerfi kemur svo til okkar og sjáum það hér úrkomu bakkan nálgast, þannig að seinnipartinn á mánudaginn verður líklega vaxandi suðaustanátt aftur með úrkomu hér sunnan og vestan til, þannig að svona aftur endur til gefni. Þannig að þetta er svona umhleypingasamt hjá okkur næstu daga og mikið af lægðum og frekar djúpum sem að munu gangi yfir landið svona næstu 7 dagana eða svo. En í Evrópu þá sjáum við að það er hæð hérna sem kemur sér fyrir yfir Bretlandseyjar og það verður fínasta veður þar, svona stöku skúrir eða svona skúrir og við á dreif, sérstaklega hérna við Grikkland og svo síðan er lægðabóla hérna á suður Spáni með talsverða úrkomu. En þetta á að vera á morgun, já, þetta kort, og það er úrkoma hér í Kanada, talsverð úrkoma með þessari lægðabólu hér, en annars er nú lítið að frétta og víða gott veður og nokkuð milt. Látum þetta gott heita, verið sæl.